Day 2 bikin konten masak. Disi Sabtu Minggu, bagian Sabtu. Ayam diungkap, bumbu ungkep masuk, daun salam, dan jeruk serai masuk. Bagi 2 untuk masak hari ini, dan sisanya simpan di Sinwall untuk masak besok. Tahu diungkap, semua sudah siap untuk dieksekusi. Yuhu, tahu ungkep digoreng. Balik, angkat, ayam digoreng. Balik, goreng sampai matang. Angkat. Lengkuas yang sudah ditiriskan, siap digoreng. Rebus kangkung, buat sambal brambang esim. Sambal sudah siap, siger banget. Takut ngabisin nasi wih.